sultanlarını, beylerini satanlar mayanı daha çabuk satar. Ye. Ye. Biz ayağımıza geleni değil, bizim istediğimizi bey yaparız. Bizi iyi anlayasın Hamza. Kıymetini bilesin Hamza. Yemeğimi çadırıma getir. Bana kırgınsın bilirim. Oturup benimle içindekileri de paylaşmazsın. Bu daha çok canımı acıtır. Sana nasıl kırgın olurum ana? Bir canım vardır. O da sana fedadır. Belki de hata ettim. Toyda hakkında kararımı verip elimi kaldırınca bu da diğer beylere güç verdi. Artık bunları düşünmek için çok geçtir ana. Canımız çok yanmıştır. Canımız o kadar yanmıştır ki koca Süleyman Şah'ın obası başka bir obaya sığınmıştır. Ağabeyim de sen de yanlış karar vermişsinizdir. Mecburduk oğlum. Mecburduk. Belki evet. Lakin aldığınız kararların bedelini ödeyince göreceğiz.